Mi ddwedwn wrth un ar ei bedwar, pe bawn ni'n llai cwrtais a hawddgar. Fod cwrw yn iawn, ond nid ar y pnawn ti'n llywydd y Cymru ar wasgar. Mi glywais ei bod yn orfodol i rai hen dalyrnwyr yn ddeol. Mae'r rheswm yn glir. Mae llinellau nhw'n llawer rhy hir, ac mae nhw mewn byd yn cael odol. Mewn checkpoint clawddofan 80, Hyw leidr o Hafod y Carreg hysbysodd y sais yn groew i lais, ni o'n i ddim byd am y gwartheg. Mae merched y wawr yn difaru cael noson atgofion am garu. Bu Efa Tyn Pant yn rhestru i holl blant a dechrau esbonio pwyddaru. Pe bawn ni ryw ddydd yn archtherwydd, mi gawn dan fy nghoban a dynydd ac wedi'r traddodi mi faswn ni'n codi a hedfan ni'n ôl ar y Pe bawn ni ryw ddydd yn archtherwydd, mi gawn dan fy nghoban a dynydd ac wedi'r traddodi mi faswn ni'n codi a hedfan ni'n ôl ar enillydd.